Motherfucker. And Uy, hold palto. him. Uy, bago yun ah. Minus 1 to them. What the fuck mo naman lagging? Higa. Basura. Dante! Di yan. Higa. You know? Di ba yan, Vince? Gago, natakot. Wala. Hindi pa kahit sila mid. Dito sila sa... Bobong easy din magkakis ka. Tangina ni yun. Pan-dating. Palto. Master Beta. Guys, if... What? Uy, practice lang. Practice lang. Gusto nyo i-bet yung Wala. yung red boss player, i-hit lang, isa mag-hit. Tapos Diablo lang. Sayang Calmin. Oh, pre, sa ACD, pre. Kasama natin yung dati, pre, sa NNE, pre. Nakikita ko yan, eh, po. Bobo yung ACD. Kalaban yan dati sa Beach Watch. Oo, pre, kalaban Dyan na daw. Bobo yung Team pre. up tayo, team up. Beach Watch Warriors. Trust token yan. Yun o. Uy. Daming down yan. So good. Inimibigay mo nga. Tangin na mo. Ball. Busy kami dito, pre. Pre, sino ba yan? Nag-ano? Si Ace. Ace, nandun sa ano, pre. Hanapin mo, pre, sa road. Nasa ano lang sila? Pre, antayin natin OC nila. Nice one. Diago lang. Don't need to coming that. Go. A9 pa naman si Zoro. Pero tignan mo kung ano kasi ito rin Ingat mga ka gago. Tante, putayin na nasa iyo. C7 gear. Kakabenta ano na? Kakabenta munang bigas na ban kang bobo. Sino na ban ni si ban mo ulo mo tanga. Oh, yung Tina A8 lang. Si 7. You guys are welcome. Just value ano value nito? Gear 4. Oh, very low. Very low pala. Hindi ako mag-holy beam Ano lang. Holy Beam. Ako Holy Beam ka. Hindi. Hindi yung nakatet Ano yan ba? eh. Ano lang. Lang. Di po. Going in! Bago nag-spread kayo. Don't spread. Oh, gago, Rex. Okay lang siya, okay lang yan. Yung OC guys, for the ones, ano. Tamatay na putang ina execute dito, pre. Execute! Tangin ang sakit ko, pre. Sa akin boy, sa akin EE. Spread kayo. Oh, shit. Help ako sa likod. For sure. Okay. Oh, tangin na. EE! 1 second pa. Killer naman. Naglulot si ECT, gago ka. Ako lang. Naglulot si ECT. Chase.
I don't have coming. I don't have coming. Ito, si ano. Ikaw kalmi. Patay mo na. Ay, 60 yun. I have calming. Go. Okay, easy team, patay ka, boss. Putangin na mo, patay ka sa akin, tarantado ka. Putangin na mo. Takbo, bobo. Bago may sasabog mo. May pa dito, gagi. Fuck! Takbo. Putangin na mo. Takbo. Makaka-out ba? Makaka-out to, makaka-out. Gigi, ano Then, dito, may pumunta pa dyan. Pre, punta ka dito. Saman, go here. Yan Cut ko. ba natin? Cut. Section Me ko, too. let's Me go. too. Cut. Pagro ka, pre, papatayin ko, pre. Pagro. Ano. Gago, wala akong reset. Nalot ko na. Nalot mo. Ah, nalot ko. Nalot. Saan magigop? Tala. Pin. Ay, enemy, tala. Saan? Ay, sorry. Wala na. Ang ina, dinaanan. No one. Rex Ay, si lang. Rex lang. Malambot siya, pre. Bobo, pre, no? Hindi pa nga ako nag-OC dun, eh. Putang. Hindi, BS siya, pre. Naka-BL. BS siya, pre. Sakto, naano ko pa, pre. Hindi ko na alam sino yung heal doon. Naka-spread eh. Oo. Mali sila doon, pre. Mali yung BL ni director. Loaded, bro. Kung may naglulot. Pre, ganito yung laro. Ganito yung laro namin dito, pre. Mga bobo lang yung kalaban, pre. Okay, I'm. Dapat. GG. Oh. Jackie, yung Oh. Gago, pre. Too Hindi na many. nag-replay. 4.0. Mga cheater, Hindi na. pre. Nakamasilan dito si Tansyo, pre. Ito. Ang patay. Tansyo. Oo, ito si Tansyo. Okay. Tangina, pre. Hindi na nag-replay sa akin si pre. Si ADD, pre.